Napan, saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Naibang malamyo manan kagayam. Kumusta ti aldawyo? Well, ito'y mga karudan ng itay kakadway tamalem. Dito'y programa tayo. Sika Ken Tinapalabas. May programa tayo pakay tampukan, panakabasa, nagiti susurat. May papan ka nagiti storya at kapadasan ni Bibiyag. Adinto pulos malipatan. Away siyang kay nga rod, hindak kadwan, iti na ito'y amalem, naging gano'n tala stress. Kadwak kita, iti DZTP, Radyo Tiradpas, Dennis Havillonar, iti DZTP, Digital TV, ken YouTube, John Gumintong. And of course, manan ito'y piloto yo. Pagayam yo, iti tangatang ken kadagiti lang langalang. Your dear Manong June. Stay put, relax, dan tayo ruganan di programa tayo babayan karagiti kang kanta iti amyanan.
napudnong ngaya kapugin ayat nagbalinag kamag nga agkit-kit daw kinapudnong kaniya kapugin ayat aganan sa agapugin ayat ungkis puso di nga agtal na ta saan na si siya tigagi kwagken ka ngem pa'y lugas ta di mong tuwa mauray asideren ka uray pa'y masaktan to'y rigna kapugin ayat agit turak kapugin ayat agsangsangita dadi mo man masubadan napudnong ayat kapugin ayat nagbalinag kamag nga hagkit-kit daw kinapudnong kaniya kapugin ayat aganam sa agapugin ayat kapugin ayat aganam sa agapugin ayat kukwa naken kukwa kamet lang pintas ka aming mingan ket itangag may saap ungay nakadmet abayan tilawag ti silaw apuraw ti bulan aduyaw dinggem kad tindak ipupukaw ti bulan aduyaw kagurak ti agbyag analiday Ragsak ka. raksak ko sikat kapwanan mangnangamak inggat lumakay may kanta inta iuldag Sa dino. sa dino kata tilawag ti silaw apuraw ti bulan aduyaw dinggem kad tinak ipupukaw ti bulan aduyaw oh tipintas mo dumanon sadya'y bulan gutob puso manged katay-tay
Nuken rik na en tinap marik na. Tilawag ti silaw ang puraw, ti bulan na duyaw, binggem ka tinag ipupukaw, ti bulan aduyaw. Nagrigaten ti biag awan pagsapulan, nga daman trabaho sweldo nakapimpiman, barikes irutan tadi man la malanitan, ngiw-ngiw iti uray kumasag paminsan, kasano ayanay ti mategedan, iti tumuyutoy uping maadda-addan, parikut pa'y ti allowance ken pag-enroll, di mga kuleyo kurang ti mabulibol, sangka sa pulan, sangka apuyan, na ikarkarin sweldo adipay na iganan, sangka sa pulan, sangka apuyan, kaano kanto ayang amin na bumaknan. Nuapay nga dana panglaw awanan, kinuapay ket nga adulat tatipaknan, uray yaradong tabagin iti ubram, itirigat awan latat pagnamtayam, sangka sa pulan, sangka apuyan, na ikarkarin sweldo adipay na iganan, sangka sa pulan, sangka apuyan, kaano kanto ayang amin na bumaknan, sangka sa pulan, sangka apuyan, kaano kanto aya ngami na bumaknan, sangka sa pulan, sangka apuyan. Let's wander the 100 islands of Pangasinan, 124 to be exact, each with their own hidden secrets to be explored. The islands are connected by the Lingayen Gulf, and bridges, and even zip lines that let you fly from one island to the next. Woohoo! There's hundreds of adventures to dive into when there's 100 islands to explore. And maybe even more to be had in your next virtual tour. Ti tsunami ket saan anormal nga panagdakkel ti daluyon iti kabay-bayan. Gapo iti napigsa agen kinet iti ansad iti baybay. Dagiti daluyon ket mabalin ang natupay ng iti 5 metro. Amuan no adda dagiti piggad na senyales ti daluyon iti kabay-bayan.
Amwen ti lugar, apagbakwitan ken ti kadarasan, ken katalgedan, adalan, apakadanunan daytoy. Makipaset, kadagiti panagsanay, ken panagsagana, dagiti komunidad, para iti idadateng tilayos. Agmula ti bakawan, ken dagiti rumbeng nga kayo, nga mangtenggel ti daga, nga mangriggaay iti igid ti baybay. Isagana ti gobag, ang nakargaan kadagiti kasapulan ti sanga pamilya. Marikna tinapigsa agen-gened, alisto wenno napaspas a panagbaba wenno pagngato ti danom ti kabaybayan. Naariwawa wenno dumana rudor nga uni akasla sumangbay ti tsunami. Saan nga talinaed, iti igid ti baybay, kalpasan ti kenggened. Mapanadagos iti nangato a lugar. Saan amapan iti igid ti baybay, tapno buyaen, wenno alaan, tiladawan iti tsunami. Panawan tinagbakwitan, no natalgeden iti lugar, babaen ti pakaamo, dagiti otoridad. Umadayo, iti kabaybayan, aging gana awan, iti pakaammo, manipod kadagiti maseknan, anatalgeden ti sitwasyon. Amwen no adda mapukpukaw akabagyan, amammo, wano kabarangayan, ken i-report adagos kadagiti otoridad. Ipan iti kasikgan, nga ospital dagiti nasugatan, ken dagiti adda rekreknaan na. Siguraduen nga awan tinabasa, wenno nakababad nga outlet, wenno alikamen sakbay, alukatan ti linya. Bueno, hanggang iyem de hintay sublianan di programa de yon, si Kaken Tinapalabas. Al pagyamala man pa nagiti sponsors de programa. Di Lamotek Restaurant. Ito pakaramanan. Day nalunang juicy garaman na masaraman na nga chicken inasal plus only rice na dapo malaksin iti chicken inasal ay suda di original nga putahe da at dapay nagitinainayo na po mga kaya tibot ti pianggang amoy pianggang ay subukan nyo tapno iti kasta amoy yun to nagana amoy yun to matiraman na bagnet sisig amoy siguro na naimas na ito bagnet sisig pork barbecue fried bangus, fried chicken, lumpiang Shanghai, pansit gisado at dapay bulalo overflow lukat yung matagmerienda dapay halo-halo datatan kakabsat ramanan nyo madya halo-halo da nga special. Lamotek Restaurant, masarakan iti Block 7, San Jose, Candon City. Iti Metcaburaw, Santiago, Ilocos Sur. Iti Sentro, Santa Maria, Ilocos Sur. Kastamoten iti Barangay del Pilar, iti Tagudin. At ang tupay, nagiti dumang branch dan tumanan, ya. Kanya kat daydaywan mo nagiti tao. Kahit na mga ramanan, dayjay chicken inasalda. Lalo kat dayjay barong bulalo overflow.
Dapat DJ ko po, no, kahit yung pa-meeting, ya, dahil meeting yung grupo, mapang kayo dyan, ada space nga pagmimitingan nyo. Lamotek Restaurant, yan. Baka kahit yung order for delivery when no pick up, umawag lang 0916-513-5570. Lamotek Restaurant, kukuha kayo ni matutunan na ginagasawa, Ada Solomon, Ken Lilia Ubuan Abaya and family. And of course, nabara man di panyempo, ngamuray no kasta, uray pa nagtudtudo, mabalin lata, creamline ice cream, nalaka ang nagpainumat raman ng ice cream na ito apo. Nagustuhan na nagiti kaduan. Dapat din ni Boyet Ngalianes, tita na isa ni Sidro niya, so pakalalak na mamisan. Mabalin ka na giti parties when anyaman na kondisyon ti panawan when okasyon. Ada cream coolers, cream bar, cream cups, cream cones. Ito na kitay order na ka nga para ka na kitay children's party. Na pinipig, mini cup. Ada pa nagigay ko ako na nga tabbarkads, pangbarkada na ito po. Good for all. Perfect for sharing. 1.3 can 3 liters. Creamline ice cream, magarang nga nagiti designated outlets sa Taluglugario. Thank you so much, Sir Joseph Clemente and family, DJ Clemente Trading. And of course, kagayam, adapay maditati Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services. Akala kayo nga biyahero makarikna iti panakabisin. Along the way, motorcycle riders, baga kita'y gagayam nga bikers. Kaya na dumapay, dumawas ka lang dito Susan's Eatery, abagatan lang di Santa Lucia Public Market. Na dakal di karatulada di apo, hang kayo may awan. Adu nga putahe din kay pagpilian. Bulalo ko na yun. Da sinanglaw, ada pinapaitan, ada agawat na pa po ti made to order for all locations. Tumawag lang iti 0916-565-9305. Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services. Kukwa ken matodol madagagasawa ada Manigan Susan Juven and family. And of course, adamo na jay pag may nayon negosyo apo jay Manso Buffet Restaurant, kaunaan dito sa Santa Lucia. Manso Manso kaan, yan. Eat all you can na po, Nagado na nakita tayo nga mapanmang mga nayay. Nagkaroon naman Sabado, Domingo, agsapaging gana trabe, mga rugit alas 10. Malpas naging gana agsirati alas 9. Adulat at mapan na po. Dito lang Barangubong area, apo. Likod lang nito Susan's Eatery and Bulalohan, abay ti iglesia. Presyo dati, regular price na kasi 349. Nalaka. Eat all you can. Aguma ka. Duma-duma nagkakaimas nga makan. Dapay 20% discount ka na senior citizens. 279. Maka dapay ikalbit na rin ay, costume mo tin ako na senior citizen. Ay, wan, kung nadalata mo tayo niya. Sige, discount nampay. Basta kaanos lagi din naging kukuha tila ito yung pakanan. Manso Buffet. Alay, Manso kaan. Para ka na kita ubing na 3 feet. Libre. Libre. No, 3.1 pangato, naging na 4 feet. Ay ka, adamo basit, tabayadan na po, nalaing na mga na. Para sa study na panamig, dapat na kita ubing ba na kwa, nalaing na mga kwa. Mga na. Ano pa na kita tinatanglahan lang ang karne po, salad. 175 lang. So, 350 ko na, 349 lang para ka na kita'y
at a regular price. The Manso Buffet Restaurant. Kung kamot lang the money can Susan Hoven Kenti Pamilyana. Pamilyada, wala kindi niya. And of course, at tamat ti masapol yung nagitay grocery items. Medyo nalaka mo dito yung pangalaan. Sinaglaan nga po, sangwanan ti Partas Terminal, dito ni Waigdaya. Partigan ti Waigdaya dito. Sinagli paggatangan ti motor. Paggatangan kanagiti kunadang delata, chichirya, soft drinks, itlog, bagasan, nalalaka na gito. Lako da dyan. Napay creamline ice cream da. Arki's Variety Store. Kukwa ken imat matunan met. Nagitang kasawa at Ray ken Gina Antalan and the kids. And manen, of course, Poseidon Bike Shop, seller of quality and affordable electric bikes. Sanudan nga gusto sa rin. Mapunon to lang at material kalsadan. Kalaka nga highway, Nade 2-wheeler, 3-wheeler, 4-wheeler electric bike, 2-seater, ginggan 7-seater electric bike. At danto pa, adapay DJ ko, solaran, Poseidon Bike Shop, masarakan di Digazo Building, National Highway, San Jose, Candon City. Asidaglan di Candon South Central School po. At dadi nagdakkel di karatula dadi ay kanto nga mapan iti Lamotek Restaurant. Abay lang tay pagkatangan kadagiti construction materials. At dapat di National Highway dito ni Santa Maria, Ilocos Sur. National Highway de Baliw Daya. Kita yun di karatulan na dyan. Dito yung mat Santa Lucia at damo di Davao. Sidaglang abay lang di bangko. Dito na Barangubong. Kanita Abra, dita Bangged apo, dita Rizal Street, Zone 7, Bangged. Dapat jay may isang pagkakatangan mo. Electric bike, hanlang bisikleta. Neil Bike Shop, dita Bangged Abra. So gumatang kayo, daragitay freebies da po. May raman dayjay libre nga bisikleta. Well, the Poseidon Bike Shop, kukwa ken sa dino tayo na dyan. Mabaling nyo gayam ti home credit apo, Mabaling nga utang, utay-utayin. Cash on delivery, online banking transfer, GCash. No, dadagit sa lutsod yung mapang FB page ta, Poseidon Bike Shop. Unahan umawag lang iti 0995-596-2349. Poseidon Bike Shop, kukwa kin matutunan na ginagasawa da Johnny John, gin Marites Dolormente and the kids. Neil and May, your days be merry. Ay, sinugan. Umadanin. Okay, thank you so much. Dagitang aron dagitay sponsors sa iti programa tayo GM. Thank you. Iting ka pa ng subsuporta ang kanayon iti programa tayo si Kaken Tinapalabas. Manun natawen. Bueno, GM tayo doon pasadaan. Basahan tayo salaysay winusurat. Anak kay lakipan tayo salaysay. Di may sa pagayam tayo itamolem. Kalpasalang nagiti sa magmamano pamalagip. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising. Agla ko tinalaka di kalidad a piyasa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep. Agla ko na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength. Dapat ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires. Agraman ti interiors da. Dapat ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts. At dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs. At dapat iti piyes ti Yanmar ken Kubuta ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Candon City, 077-254-0115. Iti Barangay San Jose, 077-254-0067. Iti San Juan,
077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply, Furnitures and General Merchandising, kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda. Ako po si Jane Vallejo and I'm graduate of Don Mariano Marcos Memorial State University, and first and foremost, gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Congressman Deputy Christine Singson kasi kung wala po siya, hindi po magiging possible na mukha po namin yung mga allowance namin na parang ganito. We're so privileged po na matanggap namin yung mga ganito. Kasi yung ibang students po, hindi po sila nakakuha ng ganitong kalaki na every semester nakakuha. Yung iba po kasi 5,000 one time lang po yung nila, financial assistance. Tapos kami po, every semester we're so lucky po. Tanga bigat isumuti pangalam anti dagiti scholars, so yearly year in year out malaala da dati allowance nga gaputi CHED because they were granted a scholarship. So congratulations to these 66 students nga amok nga to get a CHED scholarship, ko they're like one of the top students dito yung district tayo for them to get the Tulong Dunong, to be part of Tulong Dunong program of CHED. So congratulations man kada kayo. Let's wander the historic city of Vigan. This UNESCO World Heritage Site is one of the best preserved Spanish colonial towns in the world. Walk along cobblestone streets of heritage houses and historic attractions dating back to 1500s. Don't forget to take home Ilocano crafts for pasalubong. Travel back in time in Vigan or escape to another world-renowned wonder. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries. Well, gagaya, magsublitin ang di programa niyo si Kaken Tinapalabas. Well, tuyan ngayon tayo basayan ti salaysay ti may isang pagayam. Surat na kailan na di nailakip iti may isang surat. Yan ay patulod dito yung programa tayo ita amalam.
Sangwanan na ito yung mga nakablawan dagiti agkasangay tangal daw Daromel Fabros, Edgar Gacusan Pascua, ni Allot Villalubos, ken Ron Mendoza. Samat ka dagiti dumapay nga man nandakama dagiti aglangan nyo at yung kami abrasa da ito'y palangkablaw mi kada kayo tinuragsakin kay panagkasangay. Ken dagiti dumapay nga Celsera Bermet noon niya madagiting kay laglagi pena. Celsera Bermet tangal daw, happy celebration. Alati apo tedda manarabay, mangipangay kada kayo kada iti bendisyon, ken nananayapay sa lunasyon. Siguro din ti surat ngayon tayo ibasa, ita amalem gagiyem, manipo dit may sa pagayam. Ako na Dear Manong June. Ito yung tayo ibasa ita kagayam. Kaya't nagapoy may isang overseas Filipino worker. Nagpakamoy tinagan Delia. 38 anyos. Kadaan duwang anak. Isuti inspirasyon na kano no apay nga ginggayta. Kada pa lang sadya abroad, tapnog sapol para katakwada. Agramanan, dadawa pa nga pasat ti pamilya na. Naala na kano ti programa tayo, babayan iti cellphone na i-rekomenda. Ken kwa na nga agdangeg iti da ito ya programa tayo. Tapno iti kasta kanumat kat inaibingla iti salaysay pagteng na iti biyag. Baring makaipa ay matiadal ng nangaruna kadagiti naganak. Tapalalo kanutin ranggas da kadagiti anak da. Manmanuma siguro kakastoy niya. Namanda, lata. Ni Delia, kaya't may kadwa itupat nga kakabsat. Kameng da iti may siya nga tribo iti lugar ang nakayanakan na. Naistorya na nga rigat tinagdalanan da sipud kaubing na. Rigat may papan iti taraon, mapaspasaran da iti kabambantayan. Taman manuda kano ang makaraman iti innapoy. Saba, bagas ti kamote, ken kamoteng kahoy, amula da iti ti adda pagsasangwanda asang kainaan. Kas iti ina ken kakabsat na. Nabasaran na ti kinaranggas ti amada. Nakaraman iti gemgem ken dakulap ti amana. Ana minsan nabarte kasi mangpet. Ket saan na napuputan? Napan na pinaltugan. Kinalbit na ti gadilyo di paltug na. Nga kay paturong kinidelya. Yung nagasat lang ni Delia, ta saan napuntaan. Sigon iti salaysay ni Delia, ayan ti dakes na pay, kunana inya dayo na ida, iti sosyudad. Nagaramid ti amada, iti balayda, ijay halos katengaan apaset ti kabambantayan. Ngawan man lang pulos karubada. Awan ti kuryente. Kinuna ni Delia nga tilaeng kano mangpakpakalma iti butengda nga kakabsat. Ket ti inada nga awan met maramidan na no di ti sumurot iti paglintegan ti asawa na. Tasigon ka ni Delia, saan met ang nakaadal gapo iti rigat da, iti biyag idi.
Grade 2 lang met naturpos na. Grade 2. Umdasen basta amuna lang kanomet ti mangisurat itinagan na ken amuna ti agkwenta. Ket kinunana no pay kasya ti natunoy ti inana. Na saririt met datoy. Amuna pay ti agdait nga usar na ti ima. Agpagatang iti kabsat na itilupot nga ramidan ng uniforme ni Delia amapan kano iti eskwelahan. Ni Delia kadagpatenggala ang matiti grade 5. No pa'y agtawenan na ito iti 13 sa kapulgat talo. Ta kunanang itilaksid nga dayo ti eskwelahan. Ipagalpay ni tatang da kano nga mapandang eskwela. Sa dala kano makapanit pagadalan da no tay awan ti amada. Tadado ti panagyan na ni tatang da iti ili ngem ti mangkadwang kadakwada iti kabambantayan. Kasla dala kano balod ta saan sa laeng sumangpet ni tatang kunanan no tay mapanna kaiddaen ti inada. Kaya ket kanon ni Delia ta naka grade 5. Ngem ti manang na grade 1 laeng, manang na grade 1. Api man di na pay may surat tinagan na. Ken di na pay amo ti itsura wenno ingas ti kwarta. Nagkasang manong June kuna ni Delia. Te di dimanon titawan na 13. Impayasawa ka noon ni tatang na iti lalaki nga agtawan iti 17. Sa nga 17. Kastulag da iti ama. Dayta alalaki abayad ti dakkel nga inutang ni amana gaputa na abak da ito'y iti sugal. Sigon ka ni Delia, awan maaramidan na tamabuteng ti amana. Nagkabalay da nga rod iti ayan ti lalaki nga awan kasar, ta menor di edad da pailaeng. Ngayon pulos saan ang nagpagaraw ni Delia, ta kaawan pa lang kano matirik na may papan iti sex. Tadi pa'y met nagmens. Kung ano ito'y 13, ha? Naladaw. Tay di laeng agtawan iti 15. Idi naranasan nanti adaan bisita. Ako nada. Agmensen. Isumadaytan na tiyempo aginaraw ti asawa na. Saan nga out of love no di ket buteng tarugyan maten nga kumabil ti kabalay na no saan nagpabusoy. Awamat ti pagkamangan na sa bali. Dayta kinaranggas ti nakasukugan ti may sa babae ang maladaga. Kasla jak mamati itimbaga na nga impas ngay na kanunay ta nga maladaga nga isuna. Gaputa awan mat dagiti kabalay na iti daydi at tiyempo. Sakbay na ngamin, idi madlaw ng panagpasikal ti tiyanan. Imbaga na kanu iti asawa na amapanda iti center ta sadyay nga ganak. Ngayon saan ngayon taltalag da ito'y ti asawa na, hindi pimanaw pa'y. Pinanawan na da ito'y. Kat sigun ka ni Delia, malpas nang impas nga idayta maladaga. Binungon na iti tuwalya. Sanag na anapan iti center. Mabalinday jay.
Ako na mabalin nasurok. May sa kilometro, manipod bantay, anakay saadan ti balayda. Inimtuod ko no kasano amuna ti inararamid na, ken no kasano anaibturan na, tinag na, ket kapaspas ngay na. Ket kinuna na nga, adda idi kanu nabuyan na, a pinaanak ti may sa mamaltot iti lugar da. Di pa nagibtur na iti ut-ut, pinilit na kano. Ken sakit ti bagbagi na, inibturan na, tapno laeng rumuar ti ubing iti tiyan na. Ket pinilit na ti bagina anagnag na, tapno mataming analaeng ti anak na. Nagturad ken nagpigsa niya. Iti idadanon na iti center. Ala ko na nalpasan na yung problema na. Mabang-aranan. Ngam nakangag pa iti sao, madi. Pinagsasawan pa lang kanuman manan na yung nadanon na iti center. Taapay kanu saan na nagpapacheck up. Kan sana lang kanu impantubing iti kasya sitwasyon. Saan kanu na nagtagtagari pa ni Delia? Tapno saanen nga matidog pa iti saritaan. Kalpasan dayta, nagpakaasi ni Delia ti barangay chairman. Anay parna idi nga day ti barangay hall. Nga ikanda kumay ti pagplete na nga agawid. Uray ageng galaeng di pagpatenggan ti lugan. Santo magmagnanton nga agturong ti balayda. Medyo nawatiwat pa lang nga pagnaen. Napasamang karuda kasta. Ket iti isasangpet na iti balayda. Nabisinan ni Delia. Ket nagbirok iti naluto. Tamangan. Ngem awan pa'y nilakay na. Ako man kaisaang matan. Makaisaan nagisaang manlaang kuman. Pialangan ko na tadapay tay nabating asang katapal nga itip. Nga isot dinanon na, akinoy-koy, nga isot nangap-up iti kumiraos sa tiyan na. Sa napan kimaod iti lata, ngayon ti sangatasa abagas nga isot ti insaang na. Piman pa ni baby. Tadi na amo dagiti mapaspasamak kiti aglawlaw na. Kat sumipngeta ni disimang pet nila kay na. Nagkiram-kiram. Agsawang agwasang-wasang. Kat pinukawan na ni Delia ang madama nga mang paspasuso iti ubing. Saan na nagtagari? Nangiwalin iti divider a kurtina. Nagdamag ti asawa na iti makan. Ang kaslaawan bibiyang na no apay nga daubing asaksakruyan ni Delia. Ket intudo ni Delia ti dalikan ngayan ti insaang na abagas. Ngem idi awan makita na amasida. Imburang itna tilamisaan. Sana dinoklos ni Delia pinataltalan. Sa nagdiretsyo anapan naturog. Simkan iti isipan ni Delia.
pagsulan na lang kuman ti asawa na bayat an naunday ti pannaturog na. Ngem nagsarimadeng, tatim mo na ang napanunot na. Kat ti anak na apiman maibati na bilang makulong. So nga binaybayan na latan, dayta, nabanag. Kadawan sarday panagkarkararag ti araramidan na nudumtang ti kakastoy apasama kitibiyag na. Malaksid kadagi danog, kugtar asin agsagrap ni Delia. Inananusan na ti kabalay na. Agenggang nakapagdesisyon pumanaw langan iti dayta lugar. At daday di gundaway. Ngayon tured na ti dimawat iti kwarta kinilakay na. Tapno mapan gumatang mat ati masapsapol ti anak da. Kentay tumaten lutwen na at araon da. Ngamimbes sa mangted, ginuyod na kit dira ito'y apilit nga impaida iti datar minanyak. Awan naramidan ni Delia dira ito akan ito. Tanakapsut pa lang gapo iti napanaganak. Kalpasan na, inulit-ulit ni Delia ti dimawat iti kwarta iti asawa na. Agengga anang tedmet lang da ito iti talo agasot. Adi pa agka na paggatang na iti gatas ken bagas. Sakbay da ito'y ketsigo din ang nakiimpaken ni Delia. Kanagiti gamit dat anak na. Talo lang ang alampin ken may sa abado na. Dagito lang tinsagana na tapno nalaglagan na laeng abagkaten itin na panagtalaw da nga agina. Naitsyempo nga rod, idi ang nagpaili ti lalaki, asawa na. Ita na ginundaway ni Delia, ginundaway na gani agina, pimanaw iti na sa lugar. Ngayon ladawan ni Delia nga impyerno. Tricycle da nagturong iti terminal at palalo tinerbyos na ta sigurado akurang ti kwarta apagplete na. Kinuna na Delia nagkarkararag kasapay kuma ta makalusot ta makarwar iti dayta lugar. Tapno mga barwanan ng runa iti panakataripato ti anak na. Kaslam milagro nga ro tinapasamag ti dayda ka nito kinuna ni Delia. Ta bayat ti panagururay na iti sumaruno abus. Adama din mabay kan kuha na amay sa baket. Kinita na ida. Kat medyo na asyan kano iti ubing. Ang nakabalkot lang iti lampin. Kat iduyen ngayon istorya ni Delia, tinapasamak da. Nga gina. Banag, anakatukayan rik na tibaket. Kaya't inikan na ida, iti medyo nawadwada kwarta. Asaan lang ang pagplete ni Delia nudiket.
gatad a paggatang masapsapul da nga gina. Ako na nayayaten, di apo dagiti marigrigat. Takasla si dadaan lata amangi remedyo, idi kasapulan na ken ti anak na. Idi biyahe, agsangsangit ni Delia. Akasla sangit a maragsakan, sangit a panakabangar. Nagruna idi mariknana at umagibas sa puloy ti angin, gagiddan panangamoy nat ulo ti anak na. Nalagip na asaan ngagtuloy iti ayanda nanang na, ken kakabsat na nudiket, itabalay ni Antina managandalen. Ngagmaymay sa matan iti biyag, tapno saan na masurutan tay demonyo nga kabalay na. Ituloy di pakasaritaan ni Pagayam Adelia. Ito'y programa tayo, si Kaken Tinapalabas. Kalpasan lang, kadag ito'y sumagmamanuwa pamalagip. What began as a dream to create a stage of great music and great moments has now become a cherished tradition. Kung pwede lang, kung kaya lang, kung akin ang mundo.
yabanak ti amin nga nangkadkad. Valentine Rod, sublianan di istorya ni Pagayam Adelia. Timbalaw ni Delia, manipod ito'y una ng impyerno nga lugar. Ito pa nagbiyahe na, nagbiyahe na nga gina. At nilawan iti nangaasi kadakwa na inikan na ida iti saan lang ang pagplete no di ka masapol ng biyahe. Tuloy ka no, iti ayan ti antina, saan nga iti ayan, iti inana, iti kakabsat na. May sama nga bantay manen. Amo na madyayan ni antina, nga dalen, kunana. May samot na ni biyag. Ngarod, sigon iti tuloy sa laysay ni Pagayam nga Delia. Iti isa sang pedda. Yan, si Mang Pedda ay antina. Kasalaw na ipanagaraw kadakwada ti ikit na kaslamunan ti napasamak kini Delia. In short, pinagyan ng isuda nga ginasadyay. Na minsan nga daw, kahit ko na nagbiyahe na anti, anapan iti ayan na nanang ni Delia. Tapno inna ipakaamo nga daken kuana dagiti agina. Kasalaunay met kano ti ragsakda nananang ken ti kakabsat na tadapay lagaya mo si bibiyag ni Delia. Kadadapayan anak na. Well, nagbaliw ti taray ti biyag ni Delia iti sidong ni Antina, timultulong na ito'y iti ubra iti balay ken taltalon, agengga na panunutan ni Antina adalen, nga pagabroden ni Delia. Isuna amin ti akin sagot, karag iti magastos. Inya sinagngarod ni Antina, iti kumare ng recruiter. Nag-fill up kadag iti dokumento, tinultulungan dagiti company staff. Tasan na unay nga ron nga kabisado dagiti saludsod. San na kabisado at mangsungbat ka dagiti saludsod. Nunya dagiti dapat nga suratan na, nunya isurat na. Nagbiyahe nga ron ni Delia di Manila, katiti interview saan nagbain ni Delia nga ibagati kinapudno. Nangruna tinatunoy na nga adal. Grade 5 lang kinunana. Ken maysa nga disgrasyada nga ina. Amo ni Delia, dumaldalan daytoy isu ti dumaldalan isuna ti abot ti dagom. Ngem nagpakatured. Sa magmamanungal daw, naguray ni Delia ket ididimteng ti desisyon ti kumpanya. Uuna iti ragsak na. Tamaysa daytoy kadagiti nakalasat ken nakapan iti abroad na nagpaaykas katulong. Agengga. Kadag ito'y panawen.
Ngam dinamag ko kan ni Delia, no kasano ang nakapanaw, ket awan met dayto iti diploma, nagruna ti birth certificate na manipod iti dating NSO, National Statistics Office, PSA tan na niya. Philippine Statistics Authority. Kinsugbat nang asan nang amuno apay ang nakalusot. Amuna lang kano, kaya't pinatgan manen ni Apo Diyos. Tiket daw na makapagtrabaho, iti balasiw ti taaw, para iti anak na. Ti ina na, kendag iti kakabsat na. Kinakaskas daw, aparswa. Pati ni tatang na, kahit na pa'y, ibingayan, iti sapol na. Nagsiyaat kit di day tuyan ngayon na. Sigun ka ni Delia, saan nga agnanayon ti kinadakes ti may nga tao. Nulakit, asidgan ka nagpaidalan iti Apo. Well, medyo natukay man na iturik na kidi ko na ni Delia. Akin nasarita na kano tay amo na ababay. Natapno kano mas nagaggagat, napigpig sapay, nga trabaho. Ala kay igatangan da kano man ti Biblia. Ngay sutin naldaw, abasahin na. Saan na nang paggandwa ti amo na ababae, iti kabita na panawen, inyawatan da iti Biblia. Naisut basbasain na agengga itangat tiyempo. Wow. Ni Delia, ket saan pa'y nakaawid iti nabayag at tiyempo, nabayag mo ta saan da nagkita iti anak na babae, a pinadakkel ni Antina Adalen. Kunanan na siya at langan tadabaro nga teknolohiya, cellphone, nga isut ti araramaten da nga agsasarita nga gina. Kunan ni Delia manlagip ko manong June. Ana minsan iti birthday ti anak ko. Kunanan. Nangipatuludak basit iti dakkelmet basit agatad. Nga panghanda di anak na dito Pilipinas. Adapi regalo ng cellphone. Kaya't bayat kano ti ragragsak, kiti day ta selebrasyon. Bigla nagpukaw ti anak na. Pandabinirbiro, kada nasarakan da ka naman ti sirok, ti kayo. Agsang sangit. Ako na kano. Ada kong makakadwak ni Nanang na birthday. Man. Kinayayo dalata ka no ti ubingan, naging na niliw-liwag na matlaang ti iliw na ken ni Delia nga inana. Kamodyan na kinunan ni Delia nga andan to tiyempot panagawid ko, kuna langem kahit na pa'y ti agsubli ti amo na inton makaawid. Mangged nga agpaay kadananang kentatang na, agiti kakabsat na ng rangruna, tay naunaanda, ano pa'y adaanen ng anay ng edad. Balasang paimatlaang, ket na kanong pagbasain, uray makaturpos laeng iti elementarya, tapno masuro na tagsurat ka nagbasa, ken amuna ti bilang ken langa ti kwarta.
Ngem ti kay importansyan kinunana ni Delia ket ag sakripisyo ak para iti masakbayan iti patpateg ko nga anak. Ket itangaro den tinagibusan tay saraysay ni Delia nga naglepas iti punay saibak. Saibak anak kaipeksaan kastalaunan nga iliw kadagiti patpateg na a pamilya ng runa iti anak na. Well, itang araw ti nagibusan na ito'y salaysay ni Delia. Hintay ito sublyanan nga ro, ito'y programa tayo. Subli tayo, pati tayo babalayan nga mensahe ito mo. May papanita na ito'y salaysay. Ipagayam tayo na nagsurat itang na nagkisalaysay itang malam. Pagayam Delia. Kalpasalaan ka na ito sa magmamano pamalagip. Maragsakan na datoy tata, makakadwak dagitoy agtutubo na datoy tata. So, duwa nga grupo ti datoy tata, one are the scholarship grantees of the CHED's Smart Scholarship Program. Kat I think there are 95 grantees. Isu dati makaala ti 25,000. And that's a new scholarship program nga new program nga naramid ti Congress. So, and the second group nga dati tata are of course our government internship program. Isu dati napili nga for the GIP program. I think they're here for a total of 66 days lang ang trabaho. So in total 26,400 ti maala ti may nga GIP for that 3-month period nga naala da dati GIP program. Sama-sama, kapit-bisig, at tulong-tulong ang mga Pilipino para makamit ang iisang hangarin. Pilipinas na ligtas at malakas. Humanda ng makilahok sa mas pinatibay na kampanya kontra COVID-19. Sa booster, edukasyon ng susunod na henerasyon, Pinas Lakas. Trabaho't hanap buhay, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao, lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli, sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas.
Well, di oras tayo sa kapulag at pito kalpasan, ti alas 2. Dito pala yung programa tayo, si Kaken Tinapalabas. Well, tayo nang arod ang gagan, ti da salaysay ni Pagayama Delia. Well, adong adal tintay na adaw, iti na ito'y agundaway, babayan iti salaysay na. Kaya dagito yung man nagiti sa magmamanong inak na obserbaran. Umuna, tay kinaranggas. Kinaranggas ti ama. Ama ti pagtaingan. Tadi ito impapanti ama ni Delia nga isu ti ari. Nga amin nakapanunutan na amin nga kayat na isut masurot. At isaan nagtungpal madusa. May bagbaga dagiti amma ket isuda dagiti haligi kuma nya. Adigi ti pagtaingan. Sanggir ken kireb ti pamilya. Tapno saan daras nga marakrak. Wenno makusbo dayta nga pagtaingan. Ngem tinaramid dayta nga ama ket ti panangipakita na ti kinakapsot na. Saan nga kinapigsa dayta? Kinarungsot, kinakapsot, kapsot nga adigi. So na pa yan ti nagnaan ti anay, anang ibus kadagit ti paset ti balay. Well, may kadwa. Anak na obserbaran, papantay mo di ina. Silaw ti pagtaingan. Well, impamatmat tinanang na ni Delia kadagiti anak na ti kinatured. Kinagaget, kinamanagpasensya, kinamanagtulnog. Nagito'y pinakita ni Delia nagbalin. Abalon na iti panagdalyasat na iti biyag. May katlo, malaksit kadagito'y nga galad ti inana. Ni Delia ket nakakitaan iti naindaklan nga ayat. Nasuro na ti mamakawan. Kas iti inaramid na iti amana. Anabalinan na pa'y idi nga kumanga paltugan. Nagpialakitahan na nga napuntaanan. Gapo iti kinabartak na. Imparik na ni Delia nga nalakalang nga mamakawan. Idilaksid na gito yung inaramid ti amana ken kuana. Ken isuna nga sa nga pamilyaan. Ina ken nagiti kakabsat na. Kuna na to tulungat tupay mat lang ni tatang. Kuna na haan nga agnanayon nga narungsot. Kuno man nagbasol ti may isang tao at da pa nagbaliw na. Kuna na. Ken may isa pa, imparik na ni Delia iti anak na, tinapalao sa panagayat, uray pa'y agin na dayo da. Kasam rinigalwan na ti cellphone, kadagado pa'y nga regalo, kwarta, pangayayo ken kuha na, ay di birthday na, nagsangit yubing, berberukan na, napanaglamang, di sirok ti kayo. Sa kunana, di nasarakan da, dako man ni nanang. May kapat, ti kinasideg ni Delia iti Apo. Ni Apo Diyos, ha? Nakel, ti pamati na ti Apo, ti amin, nga nangidalan iti kasasaad na ti biyag. Aming nga kidawan na. Sungbatan ti Apo. Manipod kina inosente agingga na ipaay ken kuana daytoy agingga nagbalin nga ina. Mapagwadan adupay nga adal ti naipaay na daytoy nga salaysay analabit
Adamet napansin nyo. Ajak nadlaw niya. Napagwadan ang miyembro ti sosyudad ken kang runaan na ti panagtulnog na iti Apo. Well, Delia, thank you. Ito'y salaysay mo. Mga adal, ti dangan agsaw, manipod iti ito'y. Thank you, thank you, thank you. Kas panagyaman pagayam ko, sa pala kumata, magustuhan na ito'y nga tukar, para ken ka, kinagitipat patay mo ti biyag. Ibilag ni panakaawa, kinakapsot ni panakabakawan, pagkurangan mi, iturong mo Apo, di panabiyag mi, di ayat di Diyos, rambakan, grasya na asagot, magraramanan, taiso tibiyag, amin nagapwan, rigat ken nam ay Diyos pagkamangan, anyaman abanag, intay biro ken, anyaman arigat, intay parme ken, wen nga agpaiso, di Diyos tulaeng, irad ken ng nama, into aglemme, di ayat di Diyos, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyag, amin nagapwan, rigat ken nam ay Diyos pagkamangan, inayayat mo Apo, dagiti na panglaw, nakakaasi, dagiti mawaw, kasken ka o Apo, balinen na ka, tapno ti ayat mo, di may paida, di ayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, magraramanan, taiso tibiyag, amin nagapwan, rigat ken nam ay Diyos pagkamangan, imay ka o Apo, ket nagrigat ka, agpaay ti amin, amin aparswa, panakaadipen, amin akita, ited mo ti ibig, iwaya-waya, di ayat ti Diyos, hintay rambakan, grasya na asagot, pagraramanan, taiso tibiyag, amin nagapwan, rigat ken nam ay Diyos pagkamangan, rigat ken nam ay Diyos pagkamangan.
ama ti balbalay, ti mga ako, ti asawa tayo. Ti original asawa tayo ako Ket dayjay maited kanyada ket bilang na po dayjay kaslan na trabahuan dati 10 days nga minimum wage. So dayjay maawat da so makatulong maten iti kasapulan dati balay da. Let's wander the roads of Ilocos Norte. The picture-perfect place for a scenic drive where the mountains meet the sea. Drive on up to one of the last Spanish colonial lighthouses of its kind. Enjoy the ride in Ilocos Norte. Or take another trip somewhere else. Nagtuloy tayo ng programa tayo. Sika kente na palabas. Tadama nagiti salaysay. When kapadasan nyo tibiyag, di pulos malipatan. Kaya di man ibinglay dito programa tayo. Sika kente na palabas. Ay palo ay patulod nyo lang dito programa tayo. Sika kente na palabas. Care of Dear Manong June. DZTP Radio Tiradpas. Barangay San Nicolas, Candon City. Wala, direct tayo yung messenger ko. Negative friend ko. Sa pala, friend tayo pa ito Facebook nga muna. Sa ito, makapag-connect yung messenger. Well, ito nga rin gagayam na may sapay nga pasat yung programa tayo, panakibasa nagitinan Danio. May isang kabsat, kanalangmet nga mangputar ka nagiti Danio, sarin Danio. Di pagayam tayo Yuli Mares Domingo iti Nalvo Santa Maria Ilocos Sur. Kumusta kaya amin dita? Nalvo, nagruna iti Domingo family. Nakaroon pinauluan na ito'y sa Rindaneo na. Iti Bisyo. Bisyo. Gapo day ta aglalaok ka bisyom. Nabaybayam day ta kinataom. Di mo imperperet pamagbaga. Dagiti naayat naganak ken ka. Gabot sulisog bisyo, naigamer, kadagitalasag mo, di mo impangpangag dagiti darakkel mo. No nabartek kan ni tinapalalo, di mo na mo, tilubong mo.
Ti adat na di mo pa yan ammo, ti mapaspasamak mo. Di mo pa ammo, no adda ng gundaway, dahita iyal alikakam, adayaw. Rumbeng kadi, akas ta ti aramid, ti balasang. Gapo iti nakailumlumam mabisyo. Nasunutan pa yan, tagsitdot kadagiti tagilako. Naladawan idi agbalaw ka, napusasanen dagita ima. Gapo da itabisyo, nasipak, itinasaya at kuman na masakbayam. Tanay kursong kan, itinatibker arehas. Di mo ninamnama akasta, ti mapasamat. Umapay di tarik na, ni babawi, ngem di ka, madlaw ta dalata iti udi. Tinakapaypayam, amalagip mo. Dagiti patigmaan dagiti dadakkel mo. Agsangit ka, ngem di nakan maalaw dagitaluam. Ikti kinasukir mo, na ikursong ka it pagbaludan. Napukaw mon kalkalikagumam away-awaya. Awanen dagiti lang ay naunlitan lubong mo ita. Sidsidiren na ka, ti kinasukir mo ngayon hat. Iti konsensyam malagip mo dagiti patigmaan. Dagiti dadakkel mo na ayat mangilala. Amang yaon bisyo, anang igaber ken ka. Ngem di mo inda impangag adu apam magbaga. Anya pa ita kabsat tibanag na. Nailitan tilubong mo apaggargarawam. Dayta ti pagbanagan na sukir ngayon anak. Ngem saan pa'y laeng analadaw, ta iti panakay pasagapsep di sao ti apo onayat, di tapusom panagbalbaliw ti agari, dayta ti kasamitan aramidem saan kadi. Idyamun dagiti madi nga ugalim, dagiti sao ti Diyos di tapusong pagtalina edem. Iti panagbasbasam ti sao ti Diyos, innaka iwanwan iti nasaya at nalinteg adalan. Iti dadawat mong engka mapanawan, na iletalubong nga paggargarawan napatgan. Tapno day di nagbukel na pamateg, idadakay pailaeng lubong yo anailet. Amabukel day di pamateg, sinangal yo ayat iti uneg, iti lubong yo. Anapaidaman waya-waya, ngaglantip puso yo adwa. Ngem ayandan dagiti kari, nay tayab meten nadawel lakali. Ubaw met gayam, imparik na nga ayat, pinanamnaman na ka, laeng iti awan. Ti ammom nalagdaray di kari, ngem nagamiran met gayam kinatiri.
Saan met gayam ang mapagtalkan, ulbud met gayam ang napeklan. Bay amon dagita panunuten, kanadadael masakbayam ti aturem, tatinaayat anamarswa innaka saranayan, nulakit di jamon, dagiti madi nga aramid. Dangarod gagayam ti Daniel, sabihin sa rin Daniel, ngayon pa ay kadatayo ita. Ipagayam Yulimar S. Domingo na ibasar iti day di Salaysay. Iti April 27, 2024. May iba iti day jay Balasang. Anay gamar iti bisyo. Napan may kursong iti pagbaludan. Nasarakan na ti ayat ngam awan ayat nga awan nagbanagan na. Thank you. Kahit ko na ito gyamanak anong June di anos mo nang ibasa. Panakay patayab mo, panangipay patayab mo kadagiti obra maestra. Apinutar mo panang idaw na dayaw na itinapintas sa boses mo. Tinsong bat ko no palugudan nak ni Manong June na mangipatayab met kariti ululasak kay Ilocano a declamation ken sa rindanyo iti programa na. Well, thank you. Pagayam nga Yulimar S. Domingo. Ito na ito yanos mo nga ng putar kadagito'y danyo. Bueno, sa rindanyo nga may representa dito programa tayo. Sika ken tinapalabas. Kat kas panagyaman, pagayaman ti may isang sonata nga ipaiko ken ka. Ken nagilipat pateng mo di biag. Puun to'y biyakin na muna
met latin kantat ang musika. May sumpuno apay ang nagsiningeta. Jak tumalipat ng tiipa ay bunga ayan. Uray di na ang kitkita tinabayan. Dito'y lagip ko di ka mapunas. Baya makanta ka. Naputa ko asunata. Apang suman kukin ka. Uong tuy biyakin ng naman. Tanong awan ka awan kita. Ket sapay kung matain ka maliliwa. Ang nanayong tuagang kantaan ka. Nula kita di ka maumay. Baya makanta ka. Naputa ko asunata. Apang sumat bukin ka. Uong tuy biyakin ng naman. Tanuawan ka awan at kita. Ket sapay kung matain ka maliliwa. Ang nanayong tuagang kantaan ka. Nula kita di ka maumay. Ang nanayong tuagang kantaan ka. Nula kita di ka maumay.
adi agresa. Imnas ngayon indat na tuma, sikat kapatkan tito'y puso. Binirbirok ka amang tepangar, tuy kakaysuna nga ayat ko. Bitwen kaanaran niya, amang silaw to'y dalan ko. Diyak igiren, tiyak tuong kenayan, kapuket ka, uray pagkatayan. Ngaminta, inbilang ka, pagkek nga nanayon, adi agresa. Sikat nam Well, nalpas mo rin i-programa tayo. Ito yung mga roden nga nakpagyamanan nagiti sponsors na ito programa tayo. Di Lamotek Restaurant, di Susan's Eatery and Bulalohan and Catering Services, kasama ti Manso Buffet Restaurant, iti Santa Lucia, Ilocos, ti Creamline Ice Cream, kasama din ti Arki's Variety Store, and of course, the Poseidon Bike Shop. Thank you so much. Kasama pagyamanang kayo, Apo. Iti kay panarabay kang kanayon dito programa tayo. Sika Ken Tinapalabas. Thank you so much. Well, kadwa karoon na pumakada, iti DCTP, Radio Tiradpas, Dennis Savillonar, iti met DCTP, Digital TV, Ken YouTube, John Gumintong. And of course, at timanan na pumakada met, pansamantala, ito'y pagayam nyo iti tangatang Ken kadagiti lang langalang, your dear, Manong June. Nagalalwa tayong kanayon. Keep safe everyone. Kanayon tayo kakagiti apo. Tayo agyaman ken kuana. Kadagiti bendisyon nga naipapay. Tinaldawal-daw. Panaka pili tayo mabembendisyonan. Kastamot tayo di managbalin tayo mabendisyon. Blessing kadagiti adu mga natao. Well, enjoy the rest of the day. Bye-bye.